Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hnub no mas mus teb los na, mus teb los na, kuv coj peb taug kev ua si na. Hmoob toj siab mas txom nyem kawg kiag na, nkag hav zoov li no xwb na, hav zoov li hav zoov xwb na, ib leeg xwb na, tsis muaj leej twg na, ib leeg xwb ces kho siab ces nrog nej hais lus ua si na. Lom zem kawg kiag, ib leeg yeej lom zem na, nyob tej no tau luag na. Ib ntsis mas kuv coj peb saib yav tsis txawv tshaj plaws na. Pem qub qab na, pem no. Kuv coj peb saib na, hav zoov loj loj xwb na, tsis muaj ib tug neeg na, hnov noog quaj quaj xwb na, tau luag na. Noj txiv qaub, txiv qaub toj siab, cov no tes tsis paub tias nej hu li cas na, tiam sis peb hu txiv huab txhib na. Qab kawg kiag tsoom phooj ywg na. Txiv na, sam dawb paug na, hnub no twb yog lub caij ntuj no ces nws sam na. Nws sam cov kua dawb dawb no mas qaub kawg na, cov no na. Zoo ua qaub no tshaj plaws na, qaub heev na. Tsis muaj yam qaub yuav qab npaum yam qaub no na, qaub kawg na. Muab coj hau kom npau npau ces muab coj nyoj ces muab hau tag kua laus tag ces tshuav qhov me ces tub nplaig rau ces nplaig hle tawv xwb na. Qaub heev na. Tau luag, tau twg tsob ntoo twb vau no na, twb tsis muaj cua na, puas tas tuaj tsis tau vau na, tab sis yog nws twb vau los na, tau luag, rhiav xwb, ntshai thiab. Tej no yeej tsis muaj Hmoob mus tej kev na, mus tsawg tsawg xwb na, tsoom phooj ywg na, tsheb mus tsis tau na, yeej mus ko taw xwb na. No na, tej teb chaws no na, kuv tso peb saib na. Lub kev no mas, lub kev muaj dab ntxaug heev na. Lub kev na, nej pom tsob ntoo no, lub kev no na, qhov no ua lub pas hawv na, tsoom phooj ywg na. Kuv coj peb saib na. Ua lub pas hawv mas niaj thaum xyoo yeej tsis qhuav na. Ntu no mas thaum hauv kuv twb ntsib, kuv los tsaus ntuj kuv ntsib zaug dab ntxaug na, nyob rau thaj chaw no na, kiag ntawm cov koj hmab na, kiag tus koj hmab dauv na, thiab los rau cov hmab na, tsis tau luag na. Tam sim no los yeej ntshai no, ib txoj kev los tom no los thiab na, tsis tau luag na tsoom phooj ywg na. Tej no cia li vog xwb na, plaub xob xob sub av, ntshai kawg kiag, ib leeg xwb mas tau luag, tau luag na, nyas nyas xwb. Lub pas hawv no na, nyob kiag kev xwb na, ces muaj kiag tib lub pas hawv no na. Tej no mas dab ntxaug nyob tej no, dab ntxaug los haus dej tom no xwb na tsoom phooj ywg na. Tus kev no txaus ntshai kawg na, yam txawv txawv yam no na. Kuv pom mas tawv tsau liab vog tab sis los ti nkaus tab sis los ti nkaus na, tab sis los ti nkaus ntawm qhov koj hmab no na, kuv los ti nkaus no na, pom tawv tsau liab vog tej no na, nce tej no cuag li xwb na, tej khaub nploog na, tab sis me pliag ces nws cia li tuag kiag tag na. Kuv coj peb saib pas hawv na, pas hawv no mas tsis muaj twm dai na, nws nyob tib lub zoo nkaus ib yam li pheej muaj dab tsi los da na. Haib kawg kiag na, txaus ntshai heev na. Tej no lam teev lub pas hawv na, lub pas hawv no teev ntev los na. Tej no tsis tau luag tsoom phooj ywg, kuv lam thaij no rau peb saib xwb, tsis tau luag kiag na. Ntshai thiab, tej hav zoov lub txeeg no mas ntshai kawg, tso tau lub qab, ntshai tshaj na, plaub xob xob na. Tau luag kiag na, ib leeg xwb na yus na. Muaj txiv qaub rau, muaj txiv qaub phooj ywg. Qab kawg na txiv qaub. Yog tias yuav ntxhais mas ntshe yuav tsis tau luag tab sis yus ces yog nyuam tub ces tsis ntshai dab tsi, dab tsi los yeej tsis ntshai na. Yeej tsis ntshai tib yam dab tsi kiag na. Saum no muaj txiv na, tsis paub tias txiv dab tsi na, tab sis tuaj ob tug kub na, li kub nyuj na, ua kauj hmab na. Kuv mas tam sim no mas xav tso tuam ya li xwb tau luag kiag li. Nrog nej tham lus mas lom zem kawg kuv thiaj tau luag xwb na. Coj rau nej saib tej qhov txaus ntshai tshaj plaws na tsoom phooj ywg na. Ib txoj kev nram no na, ib txoj tom no na, ib txoj nram no na tsoom phooj ywg na, mus no nrad na, txoj qub kev na, mus no nrad puag nram ub na, taug roob na, txoj no ces los hauv kwj ha na. Tam sim no txog tej thaj chaw tsis tshua tau luag thiab ces muaj kav theej thiab na, ces kuv coj peb los saib no xwb na. Yog tias muaj sij hawm dua kuv mam coj peb saib dua na. Nyob zoo tsoom phooj ywg na, nej pom ces nej pab kuv đăng ký kuv kênh thiab, kuv mam li đăng ký rov qab rau nej na. Nyob zoo sawv daws, ua tsaug nej pab saib kuv qhov clip.